Yime ngibizile lapha. Yebo. Umakoti ngathi udanile namhla. Hayi konke ku-right gogo. Yebo phela. Libona ngibiza lapha bakithi. Ngithi mbuze lapha. Angithi uyacabanga ngithi ulalani igundwane leli. Igundwane leli. Nakathesi ngibona selinabantwana. Umkalakatha yekuhle. Abantwana abayi-4. Lathi lingena lapha igundwane lena. Selizele abantwana in 3 months. Selitshaye lagcwalisa yonke indlu yonke. Kanti lina kini kwala. Zwana gogo, mina mbonani sidlulela. Sidlulela amala nathi kuba kukhuza ugogo. Hayi Sidlulela ugogo. Sinawo lo ngogo. Nasingenela kithi ayiyo marriage cancel. Asiphi kukhuza ugogo. Ungalona ugogo ufuna ukukuncedisa. Hayi ngincedisa ngani? Ukhulumela phezulu Lalela. Ngithi mina igundwane lalithole silothe. Selinabantwana selizele laphinda kathathu. Yeah. Lina lokho kungelayo uthola ubonakala ukwenza kanjani. Noma bangafuna bayeke. That's me.